Bismillahir Rahmanir Rahim. Chapter 38, 38. Some new words, kissú noiya word, and some old ones, ar kissú furannún. Furan word noiya word milai deri. Tóile foila gán sai. Foila gán ki likké sai. The building is burning. Burn mane zolon. The building is burning. Kuthagán zoler. Continuous. The fireman is not afraid. Fireman dhoroya no, afraid mane dhoroinna, khaif, dhoroinna. The fireman is not afraid. Fireman no dhoroinna. He is brave. Híte bahádur, cuja. Brave hoóde bahádur. Afraid mane dhoroinna. Not afraid ki moto no dhoroinna dua. He is brave. Híte bahádur. He is fighting. Híte fight gorer. The fire, oin loiyóre. Bravely, brave mane bahádur, bravely bahádur gorí. Adverb ói dua. Dui lombor mare ki sai? The clown is foolish. Clown. Clown hoóde fáca goré de manúic nái uá. Fáca manúic eruwa. Ítara hoóde juk hoóde eruwa jugi, juk. Fáca gorinna manúicoré hoóde clown. The clown is foolish. E clown zibá asé ibá, fáca gorinna manúic zibá asé ibá foolish, bekuf. Foolish no ya, foolish, bekuippá. Fool mane bekuf, foolish mane bekuippá, engoddúa. Adjective ibá. He is walking foolishly. Híte háñrer bekufai gorí. Kiyá foolish adjective dua, adjective asóte ly di moto adverb ói giyé. He is walking foolishly. Híte háñrer bekufai gorí. The children are laughing. Fuainde háñcer, kekkera mari háñcer, gom laddúa. The clown is very funny. E fáca gorinna íte beci fáca. Fun hoóde fácare, funny mane fáca, fáca wala aribá. Uggúa asé fáca, uggúa fáca goróinna asé uá. Ar Rohingya tumi anda aní no farera. Uggúa fáca asé, ekkán fáca nam asé, ar ekkán fáca adjective asé uá. Fun hoilé noun niya, funny hoilé adjective. Mudhik hoóde eriba. Háñcoinna maincóre. The clown is very funny. Hoóde clown na beci ki fáca, fáca. Tin lombor mare, the knife is sharp. Hoóde súrigan hoóde dar. Sharp hoóde ki óre? Dar hoóde sharp. It can cut easily. Híyan hári fare asani gorí. The boy is holding. Fuawáye dórer. The knife, súriganoré. Dangerously, hótara gorí. Dangerous mane hótara. Ly di mottor hótara gorí. It can easily cut him. Híyane asanir sáte cut, hári fare, him, hítare. Tóile yá sair lombor. The writing is very neat. Leká beci saf. Neat mane saf, clean mane yó saf, neat, saf. Azma is writing neatly. Azmai lekér saf gorí. Umar's work is not neat. Umoror ham no saf. Umoror ham saf no hoódde re. It is very untidy. Íte beci hósara. Tidy ar de untidy mani TIDY, tidy. Tidy mani óile asól mare góror mosna hósara félaiya asé yá. Híin óile ziyáñti raúri yáñti dijjó. Kitab hodún tebelor mare uáñt uggúa yáñt uggúa. Híin óile tak gorí, tak gorí, zilla raká óile híin óile ijjot óile, torotib diyé óile ibáre tidy. Círa cítta mikká raikké dé ibáre untidy. Híndilla hóñsara ar hoó dé. Honó gumama, sada sutalo hóñsara no. Ibáre tidy, cúruttu amattú untidy, tidy, untidy. Tidy mani tortib loi tákile, zeilla raká óinilla, nal goijjá ari. Nalor dóile tidy, untidy mani anal goijjá. Gór akuñsaiya, ibáre ki hoibo? Untidy. Gór zodi kuñsaiya ódde óile tidy. Yá gór baiyer, beggún nal gorí félo, tidy. Tóile ibáre tidy ya. Nal goijjá óile tidy. It is tidy. Yián hoó nal. It is still untidy. Still untidy. Aijjó hoó de anal goijjá. Ibáre untidy. Uáñr tebel táke, uáñr holom táke, uáñr sada táke, akuñsaiya, ibáre untidy diya. Accá. 5 lombor zai. Azma's clothes. Cloth, clothes. Cloth hoilé hoor ekkán, clothes hoilé beci hoor. Azma's clothes. Azmar hoor ókkol eri. Are neat, saf. Umar's clothes are untidy. Hóde Umaror hoor ókkol aijjó untidy. Dúileyó ekkán o kunot, arekkán e kunot, untidy. Mane tortib loi nái. Yián fore iye. Tóile iya arekkán zaiyum. Uattú bade aiccé de ibá 24 dóile ibá 25. Ere ki sai? Answer this question. Sualor juab dito hoór. Mon zakka de felo niri. What is the weather today? What is the weather today? Aijja abahawa ken? Tóile, it is hot today. It is hot today. Gorom aijja. What was the weather yesterday? Hóde gota hailla mousumor halot ken accíl? Tóile it was hot today. Gota hailla gorom accíl. Is it raining today? Zor der né? It is not raining today. Aijja zor no der. Was it raining yesterday? Was it raining yesterday? Gota hailla zor dil né? No, it was not. It was not raining yesterday. Was it raining last Saturday? Hóde goto cónibar zor dil né? No, it was not raining last Saturday. What is the weather in winter? Hóde mousumor halot ken cíkkale? Cíkkale mousumor halot ki óibo? Tóile juab uggúa banai diba. In winter, cíkkale, it is cold. 7. What is the weather in spring? Spring or mazé mousumor halot ken? Tóile in spring, it is cool. Cool, ke mazé thánda. What is the weather in autumn? Autumn or mazé ken? Tóile in autumn, it is warm. Mazé gorom dibo, gorom, zoror mousum aiyé. What is the weather in summer? Ken mousumor halot horanor mazé? To in summer, it is hot. Over area. Finish these sentences. Finish goro. January is January is the first month. January foila mac. It has 31 days. Hóde yiánottu asé 31 din. February is the second month. February hóde yián dui lombor mac. It has, yiánottu asé 28 days. 28 din. March is the third month. Tin lombor mac, third month. To yiánottu asé hodin? It has 30 days eri, 30 din eri. April is the fourth month. It has 30 days, 31 days. Yián 84 din eri. May is the fourth month. It has 30 days. June is the sixth month. It has 30 days. July is the seventh month. It has 30 days. Ó foila ekkán foijjé de sobok, íba sai sai óre ín fura gorí diyum diya. August is the eighth month. It has 30 days. Añí de beggún 30 din hoilam. Tar baade September is the ninth month. It has 30 days. October is the 10th month. It has 30 days. November is the 11th month. It has 30 days. December is the 12th month. It has 30 days. Uore zendilla macor mazé zendilla endilla buwai dim añára saiyóre. Answer these questions. E sualor juab de. How many seconds are there in 1 hour? Ho second asé uggwá gonthar mazé? 60 second ere. Mane, te ki hoibo de? There are 60 seconds in 1 hour. How many minutes are there in 2 hours? Hé, 2 gonthar mazé ho minit asé? 120 minit ere. There are, mane, 120 minutes in 2 hours. How many hours are there in 2 days? Ho gonthá asé 2 dinor mazé? Ek dine 24 gonthá óile 2 dinor mazé 48 gonthá. There are 48 hours in 2 days. 2 dinor mazé. Te yián to macállah failam. Arekkánor mazé no aiyé ká.